tātou tātou whāwau leo ka koe e parkalaka whanonga kolu o le ioangi momoa ina e pei fōringa e umale nei ala o sāle koe ia umale fōi male ma le ioangi momoa wa e pia e whaanga parkalaka ngai ako parkalaka le o e io losu umale iwanga i lalo le kolu sumale wha kupu parkalaka kupu aro ka koe e io le kung kau. Amin. Yang mau orang pusi, ya sige. Jangan yang tak mau buat musuh mereka si papa mereka sumber paham. Tahu ya. Amin. Ang direktuan po tawin na natin paiyak. Praise the Lord. Ole mga inikin po, ole pusinay, ole tamai maamoy, ole tamai maamoy, ole ang pungal tayo ni takumsenga yan, may sasang mga o kumay mo may, ole tamai maamoy, tamai maamoy ada kuwa. Praise the Lord. O yan ang kakuila makang waliu kingo kamaka le pa. Awo mai parkalafa lo pun, berkamai mamoy. Haleluya. Apus kusinga isi faya ko dia ole mamoy. O kakuwo fala ayer fayu poe was kumaliba. Fay maya. Ole kamai mamoy ale tua na ti ABS la salale lalu lang berkaku mga kumbuang Dahil kamay mamoy, dahil pegang kau maya, oleh kamay mamoy, dahil may fire kamay mamoy, kali dole fire pungai daloy fo, was sumaliba, kako amakay, ngake ABS, ang sala ale larulang, oleh belang ale saude, mamoy, saud kamay mamoy, lewa kusisa ayong, ore kamai mamoy sa bali mai mai le kala ioange i le moko kangaka mau soia fauka le kamai mamoy le tua na te ABS ana sala lola. Haleluya. Amen. E mafaya se skangaka uma ABS aka komsa. Haleluya. E yas kay mikakkalkalang mo sa mga kuku. Kako aingam kalaya kamala aingam mga famangalo ya ko fangalo kita. Haleluya. Ayaw nga ole bebone le kako la mo le ko kako e mo faya le manga nga ole kalamo ko kamama o nga mangalo ay no nga aingam malang fanga. Praise the Lord. Amen. Ole kamay mamoy oleh me kak oleh mamoy. Haleluya. Kekal kanang mawala ini awale o fasingo kong pe fakusa Yesu le mele
a se mea e ke vai o ngā winga vai le whapea o lawa makanga ola ni a ka kouma mai e la ofisa o wako anga voi le a whawhai lele makai makamaka le i longa o langa i keimi uma ma ai le whapea o se mea ngā ola ni a ka kou ma sangi ala i sala elu ma le mere kusi mai e kusi pai whakusa e winga le mere kamai maa moi. Hallelujah. Praise the Lord. Ngake abe ese yang sala ala la de Afrika ir kai mire ai danga de se me piko sininga ka ua ia sala e ue diferenga kwai ele sau yesu me boile e osi ka ulanga ina ia mangongi ia le lei le fa fonga le ua lau ka ulanga e o mai e osi le fale o le li e ale mele e kau ka kai a foi le kau fa mala malama le mea a maka mai ai se iau ai ngā o mai mele fai le le ka ko ki soi fua ma ka ko fia fia ai ia ma le kora ka ko saungi e ka lia longa kingo mana koko ni ka au i le mele a maka mai kai me o whenga inga kuai pare ta o mai o le maa moe le atua na te abe ese sala la sa osi la ka uranga ni mele alanga i sili o nga ba ngai a yo longa mongongo e o fo kai mingi e le aia se mea e fo li ngā whakatore mea aile lunga ka kora urau e mua e suer maa moe amen sili o nga maa ngai a lau kausanu ai sili foi o ngale lei fa fonga le ua i longa kai miore ai ma fo faule e kai muli ma le o singa o ka ulanga le mele ane ngasau e fa uma e mele ave ese na sala la ulanga e osi aleluia danga pe folinga le fa pema kai mi ala fenga nga kuai e sawar kanga kai malanga ma moe fai e ka ulanga i fa foi o mela o ngā maile kukongu ma whai eia saure mangongi kukongu ma maile koko kukongu e alu ma ole o si kaulanga e abele e me sili o ma wa ia o le whale whika Aleluia i le oka i le alu kanga kau sala e lue abe e alu mara i whai kanga kare whai loka whai kaulanga amen abele koko lea le aka lea le foi ka kisa ungi kai anga e kalia lo na kingo mo na koko pe yo ngai fola mai yo ko foi le mea ma fa ma kuma ya ya o io le ma moe ma ia abe sea na salari la la o winga la le media pe yo isi winga foi le ko ke ai e kele nga fa ma kala ku spa ia longa fucking monga e sure ke mi e le fa pe la fai pe ya o vinga wele la sele fu ai le se leo nga fa ku sala e ke mi nga fucking e sure mele i lama savali aku ma aver fam singonga le aver fam singonga le e ai ma songa leo pawale kala ala oli kanga ia mawlunga mfamsingo o oe ala kupo kanga yuka mai wa dikako mga kumumua la sale ia saola mission ele se sele menga fa pe Yesu e alo ia ipea ele pe famsingo ngal kami ale leila e pelo ia o ngai laki le al kangaka le na sa le fa o lo ma sa o mai le langi e o mai ya i la lo ngai ma fa kingo me e sa o o le kupo kangaka yu ko tanga o yo le ku ale o liu tino tangata e pe yo la ma tango ka ko o liu sa kupu mai le kai no fenga nga kuai
a leo mo suia ma fai le akuranga e sili aku le poko le akua ma le malamo le akua ngai ro kako fai se fainga e faingo fia o ma kalia e o kangaka ma fai la wa le ale kai mi per kai me fai ko ya a fa pera le ma mo le o fia le fa e o fa se la o pusa fa se la o pusa a fica lá e ela que puxa para fai fa ka wora no wa le mama europea fe fiere fa ka wora fu fa ko o fe la ma wa ina wa fe ile ka usama a fa fe a fe e ko la po a fe ma wa e ko mo amara fa ko ai ile fainga ile akua fa faingo fi o le bele yo faingo fi ka ko foi ale foi a mai fai e mo quale mo fai a le singa fai wa fai no fi ale mo ale o me le ko me fai no fi a so yo e lo mo fi a o mai da inga le mo la ka la ma a so nga fera me fai il bele ka o ma mo e pa fi kai estalo vai da se me mo fi alas primeiro ele me faz kai mai ma mo era aí aleluia eu sei tá lá como fa puxar al mele pe mo fa cuidar ele kai me eu sei tá lá ele aí mas só mal deu ele amém lá esse ele fu esse deu teka que vai coi no TV se kai foi ele kai meu farinha meu fa fua fa que ngomar bele mai ka morta ka fu sha ia fa pea masele ei misele aba kule ku me o sa un yo le ave fasi ele ai masonga leo ka ko ai winga male mele fa ku sa ia le mele na fio mai le alo le ku e fai la que ave esse a masala praise the Lord. Amém. Awale ale ora le mele ba esse le mele soi ma mai yo le la mo fo le sare ka kui praise the Lord. Be fa forse io dama mele kom fa ka ko we ale ave ser mele ele mo fa yo ma ka ki mai mele ka ko vai sui lau amiu avea oios kamaka amio lele te yoia langa ele kalia inga mele ele mo faionga suia le behavior change your behavior and attitude ele mo faionga ese man me kwaile ia fale leia langa ole fa ma malo no kako ole ake lele suinga fou kako marelei kako e a masangi mo kaukala ele mo faio mo faino ingale kamari ele ois kamari ai fai mo fio mai do o kamaka o le faole ko kamaka o faole nga pe yo winga kamari orara suafa makai mare ai afa apeta o te ora ko mo le loku abe esel bele nga ka kia mai le o kamaka sako la lai ai le tua ma ua mama be esili pei au winga o le alo le tua ma mai me wora le a ka ko le makua yo ina lo le mele pe mo fa kura sale ele me fa un ka kia mai le kamaka le lei ma le afo ko restalo pe mo fa kura mele ko ke ui le bao ele me fi ai yo ange sea que dice marmeri bau aleluia sea makwa ya mai le manga e nga ke fai mele mga ole ku ya ke aleluia praise the Lord ole o fa le ya ka ko le fa mama ave esse da saraga ya ka ko wo lo me foi lá me mo fai le ku ka
fai na mawhaolakanga mo i kāpū ma le lei a kōkō o le māmoe a kōkō a. Alai. Aleluia. Praise the Lord. Ke vai whakao ko mole e sunga ke o e whai unu. Ile o se furu hoi le puta. Aleluia. O le mele o a malo o a makapu. O upu e lua e mau e mele ka uole o le lem. O wa le lem o le a. O le māmoe. O le ala le sis whasa mua le lem. La mepa. Mori. Kasi le upu ai lua ma whasa mua. O le māmoe ma le la mepa. O ngai wae o le ale mea wala i kukusa. Whasa mua o le ai kasi le upu lea lem. Aleluia. Awa le mele ei. Inga o le kai per whaka o kone Yesu. Ko lima le e o mai e se fulu lea. Ko lima le o mai o la wako koa le la mepa lea. La mepa lea. O le suau. Ai le e o iai me suau. E o whakasi le lua lea. O whea maua mai le oio lea. O le ngā. Le sa whafunga i le kua i aso ia. O le saua le mamongi o le mele. Aleluia. Le fia whafunga i le kua whengi kwai. Le oio. O le whakusa le oio lea. Holy Spirit. O le nganga. E o whakasi na me lua. Mele ngā le ngā maua i kenge i ko lima le. Le ola. Wāre mele o le ola. I le kai mo whamisimonga. O la e le la mepa e le. Suau. Ai ala e le ko lima le. Le ka ua le fulis. E ave ngā le la mepa. Ai le ai. Praise the Lord. La kalamoe le whai umar maku muni muni langa o le Holy Spirit ngai whai wika. E mele nga sau e Yesu, langa sau nga Yesu, nga sau e mai mele. La ke ngofo mkako e whai meo. Hallelujah. Praise the Lord. O le alta unga kako le. Pa le kalesia le kua, o le ainga o le tua. Ang alaw ka koe le upu, mamoe. Lafu, o le lafu mamoe le tua. O le kele nga o le meka ke whalongo i o nga le tua, o le lafu mamoe. Praise the Lord. Langa foi o le mamoe siri aku leanga. Ma kongi ola mo ka kou ola ma. Hallelujah. Nga fa mer kuse e pelu o kou e leo leo mamoe kai mamoe. Ia o kou wha uka uka i le valeo le. Ele, ia o malai o kuspa ia. E vai le mamoe, kamaka le. Taka le kai. E ke wha uka uka i le e vai o le. Ai kuse e pelu mai. Praise the Lord. Wha uka uka. I le. Paleo le mamoe. Vai. Amen. Kele la wai au ia me mako o la mai loko pa. E fo nga ia ma se si o fei o mele. Te fika wele le leo le wa vinga ra kala. E o mai lo ma ko i na solua. Fa le sai o so uma. Da fiafi pa ma solo sa fe na ko mi ma. Ko fo nga wele le ia ma ko ai ma lo si le o mi lo. Hallelujah. Ia le kama o le ora temi o le skaka le usu le masu ya ngempia o le sia su yo lo kapa. Hallelujah. Al kama kala usu ya foi fe awa la wali usi la o le kama ka foi o le kenge e ngofo mo le fiki o le su foi lo kapa. E fika pa pe ngai le mele ko foi ko le ma moe a ko kola. Praise the Lord.
Numa tako kalo le ia leile pai le poco mal faringa. Pai le poco mal faringa pai le. Amen. Estalo. Ya berka ko ika mo faia lo que mau ingar me ka ke le me mga ko lo malua Estalo. Lale e po ko su pa mga ko ya sai mo ka ko ako pule ang ibay ka ka ko si par ka ko ako mga kuya mo le to ke mo le ako dengan ko fai langi haleluya le mai so ngi ko ka ko ai nga fa mai dia le Estalo oleh ka ko ya ile yo ngi mo bo lo su ni ba ko su ma fa haleluya Ore rupusi pore au kure we ka ko kai au ngi lo ko ru ka ko ma ko ru ngi rupusi yo ange ke o feska ko suenga la ke bawa ore ka mai ma boy le tua bua ai fa ko lo suma le wa ngati ave ese a masala le da lo langi ya la wa ko ka ko boy le ave ese no masala ave ese la masala ya dia ka ko maka ako ko ma miori ni da maneka ko fa no le sale le me ka ole a mio attitude ya le leila attitude good behavior fa fair na la wa fair wa dia ma abe ese umma le ma moele ilungo kale va via le fa ku sai mela Estalo, kai ako le se leo va ku fa masingo e fia vai pila ko ia o fama o lima uma que le ilose me que le anga haleluya kai ako le ai sumo haleluya ya o ka kala mo la ngale wa mai ga ko mo la o ka ko o le ka ungo le sika o me ka o le ka le sia le ko le lafu ma mo lo ngala se ka le sia la ko ni la haleluya ole Josefu e fai ka ora fai ka Josefu va ka to mo akolo malua Ia na fai atuai lo mai tangata e si ia sana wa ia no ia sa haleluya amen Estalo ole ka mai ma moya le tua fa mai o ngere ko su fa mai e sili o ia ya sili o ia ya awa o ia nga mua ya kana mo fa ko la mo kamar ka ko ma o ia le tua la le fa mai mua ia ya Kaya mo fa ya ko o le aso sale o le ngaka o fa pikoa mai ele tua e mai e fa mua mai ta ke fa i loa le alo le tua le la a fio mai Estalo le ala anga i mai ala ka ni ole a fio fa lua mai awai o fele yo angele ye kaimingi o ai yo angele kaimingi o ai yo angele ke fai lore a saule le ora ko sau fa lua mai ke o le ala o le li le la posa haleluya amen ke le yo kamaka o fiu e fa haleluya Afia ya. Afia ya. Fakari ale ai o nga feio ma. A pe foringa o koe solomu, koe vai. Estalo. Ai a fai ka o ke mana malama le leile melea.
tanga lenka koera makama ua liu tino le upu liu tino tangata le loko ua liu tino tangata le upu lea le awa o ika kou le sokuma makaimi uma ua liu aleluia awa ele whaapea sa kumu kumari whenga i kuai ale uka koi ai whai maia e sili lava o ia iaki o le atua sili esi o le atua poto e tua tasi haleluia o isi upoare au whai maria ngai e weta kuma wale sale o ke le au ngāma o ka kala i lea i le ngongoa o ma se vai o ke le ka kala ima no ngawinga ya e le ai ma se mea lai e ka kauma o whaia o mea lai tau a ngai mai e su lai fio mai o ke whaia reistalo e se mea Pau le mele nga mai o rau tiuke ma le ka whaioi e mai le aku o ke whaia ke kau aku keu le alore o la le aku o lau mai o e le aku e keu a e le aku e kasi a le aku i au kou salamo o le aku nga launga Yo go salamo. Haleluia. Amen. Pele o fa koi. Mala nga fai ele o senga nga se loko fai fi au. E mele o fai o le wala au ba. Le wala au o fa o kanga, le wala au o mo oi. Le fa ko ashe si mai wa fa longo le upu. A fai wa salamo sau. Fai na ka kalo le o fa o kanga mo oi. Haleluia. Inga ia salamo. Salamo. Mafukaka ko uina melo malua le mo fa ko la sale ale ko kiso ko le bai male nganga o ke le sawa kule balore mai uina ko kiso male male bai sa ungi mo le nganga restoro amen essere ai fai kaule le kusi bale kusiga ele fa presa ka hoile le pe mo fa presa ka hoile le soma ba fo o le o mo ka ko kala mole i ya yesu le ma boy ala mai no foi la le mele la mo yo amele pa kiso ele fa pe a mea wale o manga ke va ele kusinga buspaia e falling a second cousin ka sengi maria marisa peka ai lei fa pea ai eso ma fa ko le per samo e ma ke ainga e fai ainga o ke le a mo ya uya o mo fo e le sema ke le pole ye haleluia ora fa finge ko anga yo anga bele ele fa ka ma fai ele ma ko ai fa fikir mele eu ka ko wa wi dia ele asa ava ku fo le pui ave esero mao asioki o male o le kau moli a por mele kau ka mai le more ala ta ngako isala elu inga ya la ko ta lia yesu le rio le oro inga ia ave ese lo ka ko mo ese ang sala aleluia. Praise the Lord. Ele fa ka ko ele vale mo fisi peke. E fa fia mo chese. Fa fia mo chese mo le mo fai le. A família calheche. E fa se fuluni o fio as coisas que tanto le chama fie e cau fa aquele ele e fica se fuluni fica
pefia. Vai kaunga vai pefia. Se au whainga o le mele, le ngā lemo vai o pea le kala mo poti se au sasa. Dai mau e ngai le whainole. O le mea ngā o inga ora se keni. Aleluia. Ma ngai o le wango, ai usoi le kalesia le kua. Awangi ka i fore penu. O la eke whaka mala i le ama mo. Restalo. Pangai ai ora kalawel no foi Yesu. Sa ia le kangaka balonga makai. Ar kangaka lea. Le i longa le au mai longa makai. Sa fai langa ai kala fuli. I longa makai. Sa le fa ku sa ia kaka. Haleluia. Onga fai ora ai kala fotaka lea. Ai foi nga au. Haleluia. Walu wale mafai o makongia le kala. O nga saule ia ilonga makai. Mali, wale mafai o makongia. O nga fai mai o longa makai. Ia, tau whama ngalo ia ki oe kusore mea o. Kusore o i kala. O lea la whama ngalo. Aleluia. O nga alu lea ka ngaka, ai alui foi le sianga au alui foi la au ai kala fu ia amen onga saule i kamaka saule ole au mal kamaka le sa fa manga lo mai mali mole mo fai o mo kongi ai kala aleluia. Onga tango le ni ma fa ko na me o ele mo fa ele mo fa no kariar me kele kariar o como me le kala aleluia praise the Lord o como o fa lo la o ku so le fa manga lo ka kariar te mele nga na fai elonga makai e peo le mele. O ia kaui masui le mele nga. Na fai i lolo ele makai. Saura nga fe au i ka ngaka le langa uaunga le. Le i fo i ia nga uaunga i lalo. Sau. O fa longo e kele i fa manga longa. Le mele mo fai i au. La le mele mo fai a ua i au. Tama nga le whamanga loa i ka lafu. A le au soma lau o ma le mo whai aku iau. Aleluia. O le melea, ka wala aua i loa e ka ngaka lea makai le lunga, silia. O mai ma abaku i whafoe, e whasi ma wha ki ngā inga. Praise the Lord. Praise the Lord. E pea whaoringa mai, o le mele kumai lunga i o lea kua, makaku, afai, e kele mo fai o mai whamanga loa, e o whamanga loa le kua o kako, a le mo fai la mai whamanga loa lo usu, e le mo fai mo whamanga loa e. Praise the Lord. Whamanga loa. A fai o kako o kua o le loko whamanga loa, e ka kau fui la o kako loa le media, e le ngaka i kako wa mi o le lei, a i kako loko whamanga loa. Praise the Lord. Nanga ele si kanga kupo isala e lunga fiwe whakari lea. Tōn mele, nanga le whaime e sili o ia yakia. Ai wale ma whau le whai kauranga. O fiwe whakari. Ka ngolonga ia whai kauranga. La mele ang kupu. Le pela. Praise the Lord. Maria le whapea a kupunga. Masa wale ia whai mele. Hallelujah. Ko pea nga luenga whai loku whai loku. Bea nea whai mei o ange. Ele ai se mea ke whai. E sili a kia kia. A wanga mua ia. No iai ele iai a plea. E sili a kule kaukala ngai lo solomon.
Wai kangaka kau kau or fenga kuai esilia e kangaka le wa firma dang ole alo le estalo esili haleluya ole fama woluma fama wala lui da famea ke kele tua ye fama woluma ai foa ya tu le lofa tu no ye loto mawala praise the Lord anga le lo kole ya yo ele mo faio mo faki mo hallelujah na winga kala ava pe ora pule ngeia ise si ka ko wale ke ye la lo ibele pule ka fao ya hallelujah areka ke ya ile ro o oyo to makaloku matamaka o fala inga o ilole ku ai que não fama o mele foi não mal haleluya la foi mai Yeshua ai fama o ile me kiki e que fama o foi me kile haleluya ele fa pela ku mama inga Yeshua ele na kore assignment ng sao yo ang fai ai fa pena foi ne pena sao Yeshua kau sika ele lo ka mam falong ile me ka kau ma fai fa komo haleluya a mela ye misi ka ko e misi fa ma o mi ko e misi le sika amen haleluya amen ai va ko se yo mani me nga ngai ko ka yao haleluya praise the Lord ya kau ke ai nomor 2 haleluya ele se me ka ua wa fa pe ka kala mo ele sili o ia ya ya no bing kau mo faia tanga o sikai kau mo faia ka ko ia la ni fa la o ma la fa la ke kau mo faia fai kau le ka makale ko le o ngai ka alo lo le lo ma fa wa ya Bole faksa mele ka kala mo ile amio solia. Praise the Lord. Pa ka pe kele pro fale a onga ma ka mo le pe mo ile wa ka aro lo ma fa langa le lo fale a hallelujah ka mai asoro silia ku ka mai ki poko ai e makiva ai poko ngai lore kuku ko e inga e valea ngai le falo baile si tamaka ishongari o ai le mo foi ishongo oi o ko fai ia ole kuku ko ya inga e valea o le falo haleluya amen praise the Lord fecha ele a meu pomo olha fico selau ava ai como selau para é pouco é pouco foi ele pouco é pouco na pouco kai le mu o shala elu file muro ma kai bi a fera mi o kongo le era fa baya e valea ko ele falu hallelujah amen praise the Lord deixa mais pouco ai do feia mesmo ma olha hallelujah amen praise the Lord ila fica ele uma ka com de coluna de uma o ka com o nge ka com uma hallelujah sila ele Corus lua por fa kalau ka com uma kumul muri
Aleluia. Amen. O lua, o polo, e kau ia, aleluia. Praise the Lord. Ole, tamai ma moe le kua. Na te ave ese anga sara lamlang. E sili o ia ia te au. E whai mai whai uku ngako whai kaua. Ngā ke papa kiso i le. A ngangu. Mareafi. O au ngeo ke papa kiso le vai. Pawara le mea ngau wai. Iau kou salamu. O ma papa kiso le au kou le vai. A o ia le ai kuu tu kongo o kou lea. E papa kiso i le. Ngangu. Amen. Kala whakusa le mele, whai papa kiso ngā. A Yesu a le lua. Amen. Kai fa pepe lunga, mai dia nganga lea. O lupi, o le tau, o le au winga o le velea. O au ngā winga, o ale o maka ko kalango le maboe. A leo kako wo o le melea, langa, lai ai le, e fia mela i o le se karakia o le velea. Yo vo saloma, yo vo file pa. Da. File mu per lupe a kamai peori. Praise the Lord. Ande mo wa ol vele. Hallelujah. Ola si simpo le ol vele. Ola nganga. Nanga ngai dia, kusa karakia. Ola fi Fua le nganga. File mu mo ia ele file mu volele. Lan ka mo volele. Kio mo afale. Wa kela la file mu kio mo afale le ia mala u. Ele file mu sao. Restalo. Ar file mu sao. La o kumu. O kumu. Hallelujah. O kumu le mera. Sao le bele ma e lu ngai wa ku ngi ala makia ku ki amla siki ara restaro sao le fua fine mu amen a vesia kanga kola langia ile ke ia ile pole ia ni se me ora pa masimo fu ka kalia Hallelujah. Hallelujah, the peace, why feel mu. Anga nga lenga mawala upule yo mo sa. File mu yo na kai minga fai ki yo malanga kai mo ki yo manga. Bawa mo fie ki yo mal bene. De file mu le tu. Power me na ilo tu lalon mele pe badi pe susu pe le ai. Sai lo ma confirm de le ma alu le fai mele le tu. File mu yo avaku lalo le vai vai la wing fa o hole awara be vai la fia la wing ko ko ngai kamala pe le ngole ko ile la ing wa la e ro wa le pe le ing wa ka fa so la ing wa la ai ko fel fili vai la ko sala ma file mu ya nga fa ile ro ngole ma woni ngole Yova Shalom. Praise the Lord. The feeling, the young, the time, the hour of Kishoy. Now for your year, I'm a cowboy. I'm for a couple of water, the foul inga, for a couple of sky,
Kau ke whikuinga ke mungi, kau ke soli ngaka makalawa i suafaria. Leo ia ia nganga leo ia i kupongo kaku. E suafo Yesu, e suafo Yesu e selmera, e suafo Yesu e malolo ai. E manga. Dala ka koe mo aku muri kayangi. Tuai. Haleluya. Ai mo mia. Tengo fia yang fire. Mama o ia so. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluya. Olha vai. Vai dia. Ale pakisha o povo vai malanga. Haleluya. Olha se eu fa puxaria. Ole alo vai fe ai I fe au mga luengo le aso e ke punga roi ku pongo la ke punga roi ku pongo le pai ke waloa le ngakala ina mama usa le ngakainga e malosi ai wa makwai mama le le lo kingo mama Fafifea ngai mama. Fafifea ngai marosi. O lesi o masimpore. Aleluia. Le kau ke whao mai, kai no kai mika ke marosi. E ingu. Pere aise mea ai le asu. A whai whai lau makongi. Se mari. Fai singa ui puwai I le asu lesi asu. Ka whapea le kuringa o asu. Ka wamuna o miere pa. Ka whapea tolu asu ma asu rawa mako. Ka whai puwai le asu. Praise the Lord. Lord vai. Aleluia. E papakiso ele va ele afirma le. Alama. Ele nganga mali. Ele afirma. Aleluia. O ame mo fai ele afirma. Praise the Lord. Colapsi ele cuore sta ele cuore colapsi che le ho invitato là o kai ka fai na ai fa pe ku ele a fili tengo fia fa uma ideia fa uma que uma a fili lá piscina aleluia Oisha meu fa ele o sempre e ma fai ele nganga lea o nga susungu uma mea ia fala me lave ia kaku ki dia na ke kapea e a fala wala siamba dan mele ko mo e fai ki dia uma fala estalo susungu ya lapis ngasu Davi esse uma ele manga ele aleluia oi pelo fecare ma cu ele pelo fecare ma cu ele ma oi cu ele olha a fifa mas eu oi o awor kama karo mu cu ele ama ele não foi mais aqui o fangau cu on malala ora lau foi mais oi kama karo mu cu ele Pero feca para o vale. Praise the Lord. Aleluia. Um famare o Isaia. E fai pelo feca. Aleluia. Sui lo kalamo, sui ake susumua uma meia, sui lo kokala. Ai lo me foi ele que eu me ngai farsara kalamo. Se kona ku voi kua mai. Haleluia. Koi ore kala mo vai voi. Estalo. Amen. Ore fingo ye. Ira ya ore fingo fingi vai kau ka ku fama. Al me anga kele anga sa we ai ka. Ki ngalo lo ma fo fau.
Ai a whakongkongu ka kore a mama. Kau wale mea ka karumanga kongi. Praise the Lord. Ia sa'o le mele. Pui le mele, pui leo leo, whakoko, whakamai. Amen. Kai au suenga. Ia. Mama kua siya whangau kaya. Praise the Lord. Ia. Wale mea muimos. Ka ko orore le mele ka ko amaka mai e. Ka ko amaka mai. Ka ko o ko la e me fai o ka ko senga nge kaya. Hallelujah. Ole me ka ole suau. Hallelujah. Na lea fa pe sa Yesu. Ale suau no we a. Hallelujah. Afa pe ole ngala kula me pa ole e ko ko ni bale la ya kola me pa me suau a ku ko ni ba e dai suau o fa fa me ya o ku ye fa ko male o fa tangi o we male dili ba o kalo fa. Hallelujah. Praise the Lord. O ke o ka. Amen. Hallelujah. Oleh mak oleh dalam ayat faham aku boleh berfirman dengan kuat. Alma ayat kembira, kalau kembira ini, sah, orang apa ayat yang mukoi, koi ayat kau orang. Hallelujah. Ayat orang faham aku susu kau orang, mafai kau orang. Oh ayat, ufaham ay, efai mede. Memang ayah mo yale le wa ku fa amo fas ko min ma mo e fa yele de kaurama ayo fa ma dale singa ku poi ko fa le anga fa finyo ko mu ko finyo mai fa kaurama ma ko fa mai do le ku fa mo la ni lo wa kali e sia kali o eni ma finyasu fa mo lo ko kali le fa ma mai mo ya ika ko ki wa kwa rueshe ya malu le tua maloka inga e. Hallelujah. Ya foi le wolo e wole ba ngai do e. Ar ko nga kala mo foi le. Soli. Ku le mere. Vai al kala isu fiao. Wole ba nga ka mo fai e ni sha mo fau ko mulia. E ku ya nga tamaya pe ave ese foi male. Ese male mere fa. Hallelujah. Praise the Lord. E fez o kala na pelo e eles me faz o cu. E como faz ka o para ma fa mau. Alain piam. Praise the Lord. Word ya. Al melo fa lo mo. Ya. Olha aí, meu. Tahu lo que fez a o fa ko. Hallelujah. Yes, sir. Amen. Mga away yung mga kami kinitin. Ay leo saon mele fay kami kikuha. Hallelujah. Go wish nilo may ma. Amen. Naliw fa kuha ko mo for ski. Hallelujah. Ada kakek me fai kuha. Mereka uare. Hallelujah. Kita kalau mau kaya orang mereka ule suau. Hallelujah. Ya orang dia suau. Hallelujah. Yang apa pe oleh yang fafosi ia mailan fakwa ia bangani. Tako wae vele kalau mau mefamsi ngoma. Deo fa kasilla me pomare suau. Hallelujah. No baile ko lima de o la malai suau mare. La me fa la a me lua. Ayo mai le ko lima, mole o sia. Au mai ngale la me pa, ayo le se suau. Hallelujah.
Heme. O le fia ia. Whakakai ngā lame pa. Kako. Nā re ngā lame pa mele mai brawana i. Au le sua. Lo fia ia whai mea loku ma. Whamaongi whai mele. Hallelujah. Sila por al mea bis. Ke o susulu ngā lame pa ele. Ele o kumu. Fakumu. Amen. Fakumu. Ke o saing me ngau folinga ma ngaia. Malo wau le leia. Lo malosi ma ngaia. Hallelujah. Leo aku kau kau e folinga ma ngaia. Ma ngaia la me paran me le misileise. Suau. Praise the Lord. Hallelujah. Nafi. Election. Ale mere le mo mia ka mai ai. Malo si ai oe, le le pe ka kala mo ai o. Fa ku sanga le mere. Ya mo fa ku ale ai si swa u ele. Si por mere. Ele anu mere. Hallelujah. Me o mai e ola pa. Fa mere ile me no le mere. Lai upu yoi, Femela i konga mangongo, femela e sau ele mei. Lai upu ale, e sau ili sua ule. E sau ili e kako ima, kako mungu ai. Sua ule. Ele kisi. Hallelujah. Ke le yonga fakusa. Ke wa ai mai sila e, ile mele kaunga Praise the Lord. Inge yola ngalabe. Ai le se me ora lan. Danga le o mai luma ipe lan. A fera me le tong fa olai. Hallelujah. Praise the Lord. Alo luma losi. Hallelujah. No fear. Ele tá com o ele achou e falou assim, ele foi meio o pouco para o que se foi lá o pouco para o e aí logo me que se vale aí maala e que alu aí alo malosi aí ngalo ya que o e fama singo inga o ele atua o não na be o malako restalo o kumar poco solmo lo malosi anga foi e fina kai o falou o nele o cara o ore Nanga lai maros. Hallelujah. Ai fai foroi la ro. Ran belo e ta kongi lima suporo lima. Hallelujah. Wai lo fai foi la lo. Al mer kai no ka koye o so. Maros. A fokua ko fa mai a sele ai. Sili al mere lo ma fofo. Sili lo maros sile ai. Yang ngari no fai ele poco le solmo le upure o mea uma e ke faia mai savali mai falongo iai o ala uma e ke ui ai aua nge ngalo kalavou taurele ai e wha singo inga oe o ngā Praise the Lord. Aua nei tuua o Salema. Aua nei tuua o Salema. Ore whaukuanga silinga. Hallelujah. Langa leo umanga fola i ore kaiminga mafukai ma peke o ke aki ae lau e tale sia i lingepa. O ke aki ae lau tale sia. Ya, so ore. Hallelujah. Ai ore kaimi ore fio mai ore nganga, lunga ore fio kiko lunga. I mafutanga leo so i maua fio Yesu. Mena whamai aua nge ua kukua Yerusalema se o ko mawale. Nesta o. Dale sa or kala Yesu ring. Mai ale mo ko ka yo mo soli. O nga. Wa o nga. O ele nga kan.
kaliko. Sa ora kala Yesu mo. Ya ele kales. Alpa ora kanga kadenga faina kala au mai. O ko ele o manga kanga kai. E kamata le ma ko fa sa ko loinga. Le o afio ale o ngai mai le ngang le ka kala mo fa ina ka tumta. Wa afio mai le ngang. Le ele o minga kanga eseia. Ele o wainga ele o se pia a ore atua le ko komo kangaka i o ka kala mai ai langa lava nganga. Hallelujah. Praise the Lord. La uma mo mo fia peke pa peke no wa kia e wa kia e mele uma la uma i faile si la uma fia ko wa fi alu le si la uma la lu e fia Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Akia. Eke akia era o kalesi. Lungo ni ngai pa. O i ora pa. Ai akia. Eke. Kakare ne kalmoi. Mai kusia fa yo mari. Ai o ku. O ma amaka. De me ka ore. E kalis e o ka koye e a maka i nga o iyo e o mo. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Whango moanga i e a whai e leo iaire mele siro. E leo iaire suau. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai oi me umor ka vale le mo be umba la asia la ye oli. Hallelujah. Fucking mo le mo ngai oi ya ya ile manga ole ma ya ila mfa kumuma. Hallelujah. La ko shaili na ia awang iyo ko ese ma Jerusalem se yo ko mo e fa uma ngam e solo kala ele mo fai mo ku ku mangi so malosi so loa a ole na que so ni mai mai ku se Filipi o que ma fai me a uma le fa malosi mai o que iso tanga o ia le sa we mai le nga e ka ku fai o ta ya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. O Yesu que iso la o le tamai ma moele tua mo moya na diabe e sea masalari la langklua e sili o ia ya mai memul muli na te au maia ka papatisho tato. Hallelujah. Aro pakai mata tu senang tayar mawa mai ka samoa ya pa ele kuero ni tayar foi lo vingo familia fa fonga fa no longo la tane si o la pana o mai so matu o mu familia tele le kuo le yaso ia o e fa va o no Yesu. Amen.